أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sonuna kadar sesim mi duyuluyor mu diye soruyorum. İyi bir şekilde düzenlemeler yapılmış mıdır diye soruyor. Hazreti Emirül Müminin Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarından ve mükafatlarından Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biatına girdikten sonra bize verilen mükafat, Allah-u Teala mükafatlarından en büyük mükafatlardan bir tanesi Celsa Salana şeklinde bizim elimize geçmiştir ki
Biz kendi manevi ve ahlaki ve bilgisel iyilik için çaba sarf edebilelim. Yüce Allah'a yaklaşmak için ve takvada ileri adım atmak için çaba sarf edebilelim. Birbirlerimizin haklarını vermek için kalplerimizi temizleyelim ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın celsanın gayesini tamamlamaya çalışalım. Aramızdaki kırgınlıkları, öfkeleri barış ile, yaklaşım ile değiştirmeye çalışalım. Kendimizi boş işlerden uzak tutmaya çalışalım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bütün bunları celsanın gayeleri arasında beyan etmiştir. Ahmedilerin büyük bir sayısı bütün yıl boyunca celsa salanayı bekler. Ve ikinci yıl başlar başlamaz bu beklentide ve celsanın kuruluşunda, onun arzusunda daha da bu arzu hızlanmış olur. Burada oturanlar dahi beklerler ki uzun zamandan beri buradayız ve özellikle yeni gelen, Pakistan'dan gelenlerin beklentileri daha fazla olur. Ve kendi durumlarından dolayı burada azul olurlar, siyasi ilticada bulunurlar. Çünkü yasal zorluklardan dolayı Pakistan'da celsa yapamıyorlar ve uzun zamandan beri onlar hatta bilmiyorlar ki yıllık toplantı ne demektir. Şimdi onların sayısı dahi yüzlerden binlere kadar ulaşmıştır ve daha da çoğalmaktadır. Aynı şekilde dış ülkelerden yalnız celsaya katılanların sayısı dahi daha da çoğalmaktadır. Ve çok sayıda geliyorlar. Almanya dahi bu sene Afrika'nın bazı ülkelerinden dahi bazı kimseler celsa için buraya geldiler. Yerel dahi vardır, yerel kimseler. Celsaya katılmanın arzusu ve celsayı beklemeleri şu gaye için oluyor ve olmalıdır da ki biz celsanın kuruluşun gayesini elde etmeye çalışalım. Ve her kimin bu düşüncesi olmazsa, bu niyetle celsaya katılmazsa onun celsayı beklemesi dahi boştur, anlamsızdır ve celsa katılması dahi anlamsızdır ve boştur. Onun için her bir kimse celsaya katılan erkek olsun yahut kadın olsun şunu gözünün önünde bulundurması gerekir. Acaba o Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalışıyor mu? Yahut bu niyet ile celsaya katıldı mı? Takvada ileri adım atmaya çalışıyor mu? Yüce ahlak vasıflarını göstererek birbirlerinin hakkını vermeye çalışıyor mu? Ya bu düşünceyle mi buraya geldi? Eğer yoksa o zaman söylediğim gibi onun celseye gelmesi boştur, anlamsızdır. Ve ona celseye katılmak hiçbir fayda vermeyecektir. Tabii ki çevrenin etkisi olur. Ancak bu çevrenin etkisini kabul etmek için dahi insanın kendi çabası dahi gereklidir. Bunun dahi rolü vardır. Onun için çaba sarf etmemiz gerekir ki
Allah-u Teala'nın lütuflarını biz cezbedelim ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın celsaya gelenler için ettiği dualara dahi mustahak olalım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam insanlardan bu düşünceyle celsaya katılmayanlardan tiksindiğini beyan etmiştir ve kendi amellerini ona göre yapmıyorlar. Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor: ben asla istemiyorum ki bugünkü pirzadeler gibi yalnız şan ve şefkat göstermek için kendime biat edenleri toplayalım. Benim hile yaptığım illeti gayi ıslah halkullah'tır. Yani insanları ıslah etmektir. Mesih Muhammed Aleyhisselam açıkladı ki zahiri şan ve şefkat için insanları toplamak benim gayem değildir. Nasıl ki pirler ve sufiler fuarlar adı altında insanları toplarlar. Onların benim bu celsaya yapmanın gayesi yalnız şudur ki yüce Allah'ın mahlukatının ıslahı olsun. Onlar Allah-u Teala'nın hakkını dahi verenler olsunlar ve birbirlerinin hakkını dahi verenler olsunlar. Ve kendilerini ıslah etmeyenlerden yalnız bizar olduğunu beyan etmek kalmayıp hatta onlardan tiksindiğini beyan etmiştir. 30-35 bin yahut 40 bin eğer dahi olursa katılanların sayısı faydası ne? Eğer Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arzusunu tamamlayarak biz biat ettikten sonra kendi kalplerimizde dünyanın sevgisini barındıralım ve Allah-u Teala ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi bu dünyadaki üstün sevgiden daha üstün eğer yoksa ve Allah ve onun Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre biz kendi hayatımızı geçirenler olmazsak o zaman faydası ne? Bu 3 günde yalnız dünya bizim gözlerimizin önünde olursa o zaman faydası ne? Bunlar üzerinde düşünmemiz lazım. Birkaç gün önce Ramazan sona erdi. Manevi bir ıslah ve ilerleme için bir ay idi. Orada kişisel ibadetler ve oruçlar ve zikri ilahi fırsatı her müminin eline geçti. Ve şimdi başka bir 3 günlük bir kamp vardır. Bunda dini ve bilgisel ilerleme ile ibadetler ve zikri ilahinin dahi ortamı vardır. Ve bütün bunları içtimai olarak birileri gösterebiliriz. Bu böyle bir zaman vardır. Teheccüd kılıyoruz, nafile dahi kılıyoruz. İster kendi dilimizde olsun zikri ilahi yapıyoruz, dualar ediyoruz. Fakat eğer bütün çevre zikri ilahi ile meşgul ise bu dahi bir içtimai bir zikri ilahi olacaktır. Eğer biz ondan istifade etmezsek o zaman ne zaman istifade edeceğiz? Kısacası büyük bir sorumluluk vaat edilen Mesih Aleyhisselam üzerimize yüklemiştir ve kendisine inananlardan çok beklentilerde bulunmuştur. Bu küçük bir şey değildir ki bu ortamın faydası ancak dünya sevgisini Allah ve onun Resulünün sevgisine mukabil soğuyacak. Ancak o zaman faydası olacaktır. Dünyada kalarak dünya sevgisini Allah ve onun Resulünün sevgisine mukabil ikinci derecede tutmak, ikinci planda tutmak bu büyük bir şeydir. Ve budur ki gerçek mümin insanı gerçek mümin haline getirir. Dünyanın işlerini dahi yapacağız. Bu 3 gün, celsanın 3 gününden sonra ancak bu terbiye ve celsa katılmanın faydası ancak o zaman olacak ki ne zaman
dünyadaki işlere rağmen biz dinimizi dünyadan üstün tutacağız. Ancak o zaman faydası olacak. Bu 3 günde özellikle dünya sevgisini tamamen soğutmalıyız. Biz burada celsa günlerinde şunu dahi görüyoruz. Burada çarşılar dahi vardır. Masalar dahi kurulur ve maddi eşyalar dahi burada satılır ve satın alırlar. Alışveriş yapılır. Fakat celseye katılanlar dahi ve çarşıya gidenler dahi şunu gözlerinin önünde bulundursunlar. Çarşılarda dolaşmak, alışveriş yapmak ve faydayı elde etmeye çalışmak maddiyattır ve bundan kurtulun. Alışveriş satanlar ve dükkan sahipleri dahi, bakkallar dahi, celsenin bütün işleri özellikle her ikisi dikkatle dinlesinler ve ondan sonra aralıklarda her ikisinin hakkı vardır, her ikisine izin veriliyor. Çarşıya gitsinler fakat orada çarşının hakkını versinler ve çarşının hakkı şudur ki orada yürürken birbirimizi selam verelim, zikir-i ilahi yapalım. Mağazalarda orada fazla insanlar birikmesinler, birbirlerini itişmesinler. Mağaza sahipleri caiz faydayla, istifadeyla eşyalarını satsınlar. Caiz olmayan bir yerde kar etmeye çalışmasınlar, elde etmeye. Çarşılarda dahi müstakil zikr-i ilahi yapsınlar, söylediğim gibi. Mağaza sahipleri dahi o arada zikr-i ilahiyle meşgul olsunlar. Bu zahiri şekilde biz bunu yaparsak o zaman bizim kalplerimizin durumu dahi değişecek ve bizim aramızda takva dahi oluşacaktır. Yüce Allah'ın sevgisi dahi olacak. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bizim içimizde bu iyilikleri yaratmak ve takvamızı yükseltmek için daha fazla şöyle buyuruyor. Yüce Allah bu cemaati yapmak istemiştir. Bunun gayesi yalnız şudur ki gerçek marifet ki dünyadan yok olmuştu ve gerçek takva ve taharat ki bu anda bulunmuyordu. Onu tekrar yerleştirsin. Sonra bir seferinde Mesih Muhammed Aleyhisselam takva bizi yükseltmek konusunda nasihat ederek şöyle diyor. Ey bütün insanlar, benim cemaatimi sayanlar, gökte siz benim cemaatimi o zaman sayılırsınız ki gerçekten takva yolları üzerinde yürürsünüz. Sonra bir yerde Allah-u Teala'nın yüceliğini ve sevgisini kalplerde yaratmak için dikkatimizi çekerek şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala'nın yüceliğini kalplerinizde yerleştirin ve onun tevhidini yalnız dil ile değil fiilen onu gösterin. Ki Allah-u Teala dahi fiilen size lütf eylesin, minnet etsin size. İşte bunlar bu sözlerdir ki bunları her zaman gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Nasıl biz gerçek takvayı yaratmalıyız? Belli bir iyilik yapmak takva değildir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurdu. Her çeşit iyilik yapmak Allah-u Teala ve onun kullarının bütün her çeşit haklarını vermek asıl takva budur. Bu bakımdan eğer biz bakarsak, araştırırsak bizim durumlarımızın durumu gözlerimizin önüne serilecek. Bazı kimseler dışarıda cemaat görevlerinde iyidirler. Evlerde çocuklar ve hanımları onlardan bıkmışlardır. Bazı kimseler evdeki haklarını veriyorlar ve Allah'ın hakkını vermiyorlar ve onun ibadetini yapmıyorlar. Bu gibi şikayetler bana ulaşıyor. Bazı kimseler zahirde ibadet edenlerdir. Toplumun aradaki muamelelerinde birbirlerinin hakkını yiyorlar.
Bazı kimseler maddiyatçı insanların önüne iyilik yapanlardır. Yalnız gösteriş için. Ve unuturlar. Allah-u Teala bizim niyetlerimizi biliyor. Ve bizi görüyordur her halükarda. Onun için vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurdu. Benim cemaatimi sayılmak için Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için, onun lütuflarını elde etmek için, Allah-u Teala'nın lütuflarını, minnetini elde etmek için her yönden, her bakımdan fiili durumlarımızı düzeltmeliyiz. Ve bu celsanın kuruluşu bu gaye için oluyor ki iyiliklere dikkatimiz çekilsin. Konuşmacılar dahi buna dikkatimizi çekiyorlar. Bizi bir ortamda tutarak şuna dikkatimiz çekilsin ki bizim her amelimizde Allah-u Teala ve onun rızasını elde etmek için bunun bir parıltısını görmeliyiz. Bunu elde etmek için bir yerde Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurdu. Unutmayınız. Hatırınızda olsun. Kamil kimseler. Allah-u Teala'nın insanları onlardırlar ki Allah-u Teala onlar hakkında şöyle buyurdu. La tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Yani bir ticaret yahut alışveriş onları Allah-u Teala'nın gafil kılmaz. Kalbin Allah ile derin alakası olursa ve sevgisi olursa ondan hiç ayrılamaz. Bunun durumu şöyle anlaşılabilir. Nasıl ki bir insanın çocuğu hasta olursa nereye giderse gitsin, hangi işle meşgul olursa olsun onun kalbi o çocukta kalacaktır. Aynı şekilde Allah-u Teala ile doğru ilişki kuranlar ve ona karşı sevgi besleyenler var ya hiçbir durumda Allah-u Teala'yı unutamazlar. İşte bu öyle bir durumdur ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam bizde görmek istiyordu onu. Ve bu durumu yaratmak için, bu çaba sarf etmek için biz burada toplandık. Aramızdan her birimizin çaba sarf etmesi lazım. Ve Allah-u Teala'ya dua dahi etmemiz lazım. Ki biz bunu elde edenler olalım. Bu durum biz yaratırsak ve onun için çaba sarf edersek o zaman Yüce Allah dahi bizi hatırda tutacak. Kendisi buyurmuştur. Uzkurullaha yazkurkum. Onun için ne kadar şanslıdırlar onlar ki Allah-u Teala onları zikreder, onları hatırında tutar. Bizim Mevlamız o kadar bize lütufta bulunsun ki dünyadaki işleri yüzünden Rabbimizi unutmadık. Ve bu günlerde özellikle buna çaba sarf etmemiz lazım ki biz Allah-u Teala'nın gerçek zikrini yapalım. Ve Allah-u Teala bizi hatırında tutarak kendi lütuflarına varis kılsın bizleri. Onun için celsaya katılanlar dahi ve görevliler dahi bugünlerde zikri ilahi ile kendi ağızlarını meşgul etsinler ve Allah-u Teala'ya yaklaşanlar olsunlar. Bundan daha fazla ne olabilir bizim için? Allah-u Teala bizi hatırında tutsun. Bunu elde etmek için çaba sarf etmemiz gerekir. Ve ancak o zaman biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuna göre gökte kendisinin cemaati sayılacağız. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelimeleri bizi gökte benim cemaatim o zaman sayılırsınız ki ne zaman gerçekten takva yollar üzerinde yürürsünüz. Biattan sonra birçok kimse aramızda vardır ki akrabaları tarafından dahi terk edilmişlerdir.
kovulmuşlardır. Hicret ederek aranızdan birçok kimse şu gayeyle buraya geldiniz ki Ahmedi oluşundan dolayı Ahmediye muhaliflerinin düşmanlarına göğüs gerdiniz. Ülke yasası bizim din hürriyetimizi sınırlandırdı. Fakat bütün bunlara rağmen ve bütün bu sıkıntılara rağmen ki bu Pakistan'da yahut başka ülkelerde insanlar bunlara göğüs geriyorlar yahut aranızdan birçok kimseye bunlar içinden geçtiniz bu sıkıntılardan sonra yine biz amelimizin eksikliği yüzünden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine sayılmazsak ve şanslı kimselere girmezsek ki onların zikrini Allah-u Teala yapıyordur. O zaman bu ne kadar bu zarar verici bir alışveriş olacaktır. Onun için bu günlerde çok dualarda bulunun. Ve bu dualar yapmalıyız da ki biz öyle kimselere girmeyelim ki Allah-u Teala onlardan razı değildir. Aksine öyle kimselerden olalım ki Allah-u Teala onların zikrini yapıyordur. Yüce Allah ile kuvvetli alaka Kur'an olalım. Kalplerimizin karanlıklarını yok edenler olalım. Burada celsanın işlemleri arasında dahi ve aralıklarda dahi geceleyin dahi Allah-u Teala'nın zikriyle şöyle bir dua edelim. Söz verelim. Ya Rabbi biz iyi niyetle senin Mesih'inin cariyeti bu celsaya katıldık. Şüphesiz bu senin özel yardımın ile bu yürürlüğe kondu. Senin zatını elde etmek için ve senin zikrinde ileri adım atmak için ve senin sevgini elde etmek için biz bu celsaya katıldık. Bütün bereketleri bize ver ki celsa ile sen onları bağlamışsın. Onların hepsini bize ver ve bizim aramızda öyle pak değişikliği yap ki sen onu istiyorsun ve onu yaratmak için sen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığını bu zamanda gönderdin ki biz onun biyetine gerçek manada girenler olalım. Biz Allah-u Teala'dan yardım dileyerek ve salavat okuyarak ve istiğfar ederek bu günleri geçirirsek, kalplerimizi haliseten Allah için tutarsak, o zaman bizim ibadetlerimiz dahi yükselecek seviyeleri ve Allah-u Teala ile olan ilişkimiz yüzünden Allah-u Teala'nın mahlukatının hakkını dahi verenler olacağız biz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu celsaların şöyle bir gayesini de beyan etti. Cemaat kişilerin, üyelerinin birbirlerinin arasındaki sevgisi daha da çoğalsın ve tanışsınlar birbirleriyle. Onun için yeni gelenler nasıl sevgi bağına giriyorlar, burada bu dahi gereklidir ki eski ilişkilerde daha da fazla sevgi yaratılsın. Yüce Allah sona kadar verir. Kardeşi için, Allah rızası için seveni ne Allah-u Teala çok mükafat verir. Onun için bu günlerde kırgınlıkları yok etmenin vasıtası haline getirin bu günleri. Buraya gelerek birbirleriyle kırgın olanlar eğer birbirleriyle karşılaşırlarsa bunlar bu kırgınlık öfke göstermeye başlamasın ve birbirleri aleyhinde nefret ve buğz daha da çoğalmış olsun. Öyle olmasın ve celsa yüzünden, celsanın ortamını dahi bu yüzden onlar bozan olmasınlar. Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olacaklarına, Allah-u Teala'nın lanetini ve öfkesini kazanmış olmasınlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam
Jalsa salanayı dahi şairullah arasına saymıştır. Arasında şairullah'a onun kutsiyetini yok edenler Allah-u Teala'nın öfkesini kazanırlar. Onun için büyük bir korku yeridir. Kırgınlıkları oranların hemen birbirleri içinlerin doğru barış elini uzatmalıdırlar. Öyle bir ortam yaratsınlar ki burada bencilliklere gireceğine ve bu ateşte haset ateşi içinde yanacağımıza barış ortamını yaratalım. Güzel ortamını. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki Müslüman odur ki onun eli ve diliyle hiç başka bir Müslüman eziyet görmesin. Bizim hesap etmemiz lazım. Bakmamız lazım. Bu buyruk bizim durumlarımızı gösteriyor mu? Bizim amellerimiz buna göre midirler? Biz iddia ederek diyebilir miyiz ki biz %100 buna amel edenlerdeniz? Eğer bu doğruysa, eğer birisi diyorsa bu doğrudur, o zaman kaza meselesine hiçbir problem gelmemeli ve ülke mahkemelerine dahi hakları elde etmek için duruşmalar olmamalı. Ben üzülerek şunu dahi söylemeye mecbur oluyorum. Bazı kimseler buraya celseye gelirler ve küçük küçük şey yüzünden eski kinleri ve öfkelerinden dolayı celsa günlerinde bu ortamda dahi birbirleriyle kavga ederler ve kavgalar başlar. Bazen polisi dahi çağırmamız gerekli oluyor. Bu bir müminin şanı mıdır? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katılanların amelleri böyle mi olur? Hayır, asla. Böyle kimseleri cemaat nizamı eğer cemaat nizamdan dışarı atsın yahut atmasın, onlar kendi amelleri yüzünden Allah-u Teala'nın gözünde cemaatten dışarı çıkmış olurlar. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuna göre onlar gökyüzünde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katılmış değillerdir. Onun için kendinizi hesap edin. Münafıklık olmasın. Kalplerinizin kırgınlıklarını çıkarmalıdırlar bu kimseler ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için af ve barış yollarını benimsemelidirler. Dünyaya şunu gösterin. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biatine girerek bizim manevi ve ahlaki durumlarımızda bir inkılabi bir değişiklik olmuştur. Aynı şekilde görevliler vardır. Celsada görev yapanlar vardır. Onlar bugünlerde özellikle buna baksınlar. Onların ahlak seviyeleri çok yüksek olmalıdır. Eğer başka günlerde birisiyle kırgınlıkları var ise de celsa günlerde onu barışa değiştirmek için ilk olmalıdırlar bu görevliler. Öc almaya çalışmasınlar. Celseye gelen her bir kimse misafirdir. Ve her görevlinin görevidir ki her çeşit kişisel kırgınlıkları yok ederek misafirperverlik gösterelim. Güzel ahlak gösterelim. Görevlilerin özellikle şu görevidir ki sabır onlarda daha fazla olmalı. Tahammül. Onun için görevliler her durumda kendilerini hadim, hizmet edenler olarak saysınlar. Ve cemaat üyelerine ve cemaate katılanların görevlilere cemaat nizamının temsilcisi olarak onlara baksınlar. Görevlilere. Ancak o zaman aradaki kırgınlık ve düşmanlık yok olacak. Kırgınlık yok olabilecek. Üzülerek şunu da söylemeye mecbur oluyorum. Burada bazı cemaat görevlileri kendi görevlerine bakmadılar. Celsa ortamından bahsetmiyorum.
genel durumda dahi kendi cemaat sorumluluklarında ve din hizmetinde Allah-u Teala'nın lütfu yerine dünyadaki gibi gördüler. Makamı gibi. Onun için bunları değiştirmem gerekti. Bu gibi kimseler eğer buraya celseye geldilerse ibadet, zikri ilahi ve kibarlıkta ileri adım atmaya çalışsınlar. Eğer onların gözünde onlar hakkında yanlış karar verildiyse de yine de acizane yolları benimsesinler ve acizane yolları benimseyerek Allah-u Teala'nın önüne eğilsinler ve cemaat nizamı hakkında kırgınlık yaratmasınlar kalplerinde. Eğer yanlış kararlar verildiyse Allah-u Teala her şeyin bilgisine sahiptir. O biliyordur. Gayb bilgisine ve hazır bilgisine dahi sahiptir o. Onun önünde aciz olarak eğer eğilirsek insanı zorluklardan çıkarır. Daima hatırımızda olmalı. Asıl şey görev yeri değil. Asıl bizim beyat hakkımızın da vermemiz lazımdır. İster görevli olsun, ister cemaat üyesi olsun. Bu hakkı eda etmeye çalışmalı. Ve bu hakkın eda edilmesi konusunda vasiyet ederek vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ey benim cemaatim, Allah-u Teala sizinle birlikte olsun. O kadir ve kerim sizleri ahiret yolu için öyle hazırlasın ki nasıl ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları hazırlandıydılar. Hatırınızda olsun iyi bir şekilde dünya bir şey değil. Lanetidir hayat yalnız dünya için olan. Ve şanssızdır o ki onun bütün üzüntüsü dünya içindir. Öyle insan eğer benim cemaatimde varsa boşu boşuna benim cemaatimde kendisini sokuyordur cemaatime. Çünkü öyle bir kuru dal gibidir ki meyve vermeyecek. Buyurdu Mesih Aleyhisselam. Ey saadet sahibi kimseler, zayıf ile birlikte bu cemaate katılın ki bu cemaat için bana verildi. Allah-u Teala'yı tek bilin ve onunla birlikte başka bir şey ortak koşmayınız. Ne gökte ne de yerde. Ne gökyüzünden ne de gökten, yerden. Allah-u Teala esbabları kullanmaktan yasak etmiyor. Fakat her kim Allah'ı terk ederek esbablara eğiliyorsa o müşriktir. Uzun zamandan beri Allah-u Teala devam etti ki pak kalp olmak dışında bir necat yoktur. Onun için kalplerinizi pak olmalı ve nefsani öfkelerinden uzak durun. İnsanın nefsi ammaresinde bir çeşit pislikler olurlar. Fakat en fazla kibir pisliği vardır. Eğer kibir olmasaydı hiçbir kimse kafir olmazdı. Onun için kalplerinizin miskin olmalı. İnsanlara sempati gösterin. Siz onlara vaaz ediyorsunuz cennete girmeleri için. Bu vaazınız ne zaman doğru olabilir? Eğer bu kaç günlük dünyada onlara kötülük yaparsanız Allah-u Teala'nın görevlerini kalp huzuruyla yapın ki sorulacaksınız. Kalp korkusuyla namazlarda çok dua edin ki Allah-u Teala sizi kendisine doğru çeksin ve kalplerinizi temizlesin. Çünkü insan zayıftır. Her pislik uzaklaşıyorsa Allah-u Teala'nın kuvvetiyle temizleniyordur. Ve insan Allah'tan kuvvet bulmadıkça hiçbir pisliği yok etmek için kadir olamaz. İslam yalnız şu değil ki gelenek olarak kendinizi kelime-i şehadet getirelim. İslam'ın gerçeği şudur ki sizin ruhlarınız Allah-u Teala'nın kapısının önüne düşsün ve Allah-u Teala ve Resulünün buyrukları her bakımdan sizin dünyanızdan daha üstün olsun sizin gözünüzde. İşte bu üstün seviyedir. Aramızdan her birimiz
Buna göre amel etmeliyiz. Görevliler dahi ve cemaat üyeleri dahi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam biz kendi biyatine girdikten sonra bize saadet sahibi dedi. Mesih Muhammed Aleyhisselam. Biz Allah-u Teala'nın lütfuna sahip olarak Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın cemaatine girdik. Sizler benim önümde oturanlar, sizin aranızda Allah-u Teala'nın aranızda saadet vardı ki size bu lütufta bulundu. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselam'a inanma gücünü verdi size. Bu saadeti göstererek siz Mesih Muhammed Aleyhisselam'a inandınız. Bu birinci adımdır. Bu sonuncu değildir. Bunun sonuncusunu elde etmek için kendisine verilen talimata göre amel etmelisiniz. Dünyanın görevlerini, işlerini bu düşünceyle yapmalıyız. Daha önce zikri geçtiği gibi Allah-u Teala'nın zikrini asla unutmayalım. Allah-u Teala dünyadaki işleri yasak etmez. Bu gereklidir. Hatta Allah-u Teala şunu yasak eder ki insan rahip olsun, dünyadan tamamen uzaklaşsın. Öyle bir hayat geçirsin ki dünyadan kesilmiş olsun. Dünyada yaşamayı Allah-u Teala emir buyurur. Ancak bu gereklidir. Allah-u Teala şunu yasak etmiştir ki dünya bizi dinden daha üstün tutalım. Din her durumda üstün tutulmalı. Her Ahmedi'nin daima hatırında tutması lazım. Her Ahmedi'nin gözünün arkasında Ahmediyetin yüzü vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü vardır. Onun yüzünün arkasında. İslamiyet'in yüzü vardır. Onun için her Ahmedi'nin sorumluluğudur. Bu çevreleri korusun. Ve Allah-u Teala din hizmetini fırsatını kendilerine verdiyse onların sorumluluğu daha da büyüktür. Ki bu sorumluluğu yerine getirsinler. Ve Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruğunu daima gözlerinin önünde bulundursunlar. Bizim biatimizi eda ederek bizim ismimizi kötüye çıkarmayınız. Bu buyruğu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Birisi şunu anlamasın ki bu yalnız görevliler içindir ve diğerlerin sorumluluğu yoktur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her bir kimse kendisi cemaatine biatine girenlerden her birisine şöyle buyurmuştur. Bu buyrukta bulunmuştur. Onun için bizim kendi sözlerimizde ve işlerimizde asla tezat olmamalı. Yoksa bizim biat iddialarımız daha önce de söylediğim gibi boştur bu iddialar. Ve celseye katılmak yalnız bir maddiyattır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bir duası. Şurada ben ileri sürüyorum. Kendi sencisi belli oluyor. Kalbinde kendisi inananlar için vardı. Kendisi diyor ki ben dua ediyorum. Ve ben hayatta kaldığım müddetçe bu dua etmeye çalışacağım. Dua şudur. Yüce Allah benim bu cemaatimin kalplerini temiz etsin. Ve rahmet elini uzatarak onların kalplerini kendisine doğru yönlendirsin ve bütün yaramazlıklar ve kinler onların kalbinden yok etsin. Ve aralarında gerçek sevgi versin onlara. Ve inanıyorum ki bu dua bir zaman mutlaka kabul olacak ve Allah-u Teala benim dualarımı zayi etmeyecektir. Allah-u Teala'dan bu dua etmeliyiz ki bu dua bizim hakkımızda tamamlansın. Bizim nesillerimiz lehinde kabul edilsin ve kıyamete kadar bizim nesillerimiz dahi bu duadan feyiz bulmaya devam etsinler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın duanın kabul edilişi için ameli çaba sarf etmemiz lazım. Durumlarımızı değiştirmemiz lazım çaba sarf ederek ve kalp sancısıyla dua dahi etmemiz lazım.
Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Bu duanın ikinci kısmında şöyle bir dua etmiştir Mesih Maud Aleyhisselam. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki ben şu duada da bulunuyorum. Eğer bir kimse benim cemaatimde Allah-u Teala'nın bilgisinde bedbahtı ezelidir ki onun kaderinde Allah korkusu kendisine nasip olamaz. Kaderde bu varsa o zaman ya Rabbi benim tarafından onun yüzünü çevir. Senin tarafından yüzü çevrilmiştir. Başka birisini getir onun yerine. Ki onun kalbi yumuşak olsun ve onun canında senin talebin olsun. Allah-u Teala böyle bir durumdan bizi korusun ki biz orada Allah ve onun peygamberinden yüzünü çevirenler olalım. Bundan Allah-u Teala bizi korusun. Allah-u Teala imanlarımızı daima korusun ve izafe etsin, daha da çoğalsın. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün kendisine inananlar için ettiği dualardan istifade edelim. Celsenin bereket dolu ve her çeşit şerden korunmak için dua edin. Sağa sola dahi bakın. Her yaramazlığın onun hasedinden bizi korusun. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر